Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфиры информацион рауагъд абон студийы Бязырты Стелла. Цыбыртӕй базонгӕут абоны рауагъды сӕйрагдӕр темӕтимӕ. Рейдтӕ базарадон объектты экономикон фыдракӕндты ныхмӕ управленийы кусджытӕ тох кӕнынц ӕнӕзакъон продукци чи уӕй кӕны, уыдон ныхмӕ. Едыс-Цхинвал егъау проект Хуссар Ирыстоны дарддӕр реализаци цӕуы горӕты доны системӕйы модернизаци. Профессионалон нывкӕнынады аивадмӕ фыццаг къахдзӕф Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ис бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Ӕнӕ лицензийӕ тамако ӕмӕ карз нозт уӕй кӕныны бар нӕй. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ тох кӕнынц, фӕтк чи халы, уыцы дуканиты хицӕуттимӕ. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уагъд фӕцӕуынц рейдтӕ. Иу ахӕм басгӕрсты фӕстиуӕгӕн горӕты цалдӕр дуканийы хицӕуттыл баконд ӕрцыд административон хъуыддӕгтӕ. Экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы фӕдыл управленийы кусджытӕ Цхинвалы горӕты мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон милиционертимӕ иумӕ басгӕрстой горӕты хӕлцадон продукттӕ уӕйгӕнӕн дуканитӕй сӕ иуы. Ведомствойы минӕвӕрттӕ рабӕрӕг кодтой алкоголон продукци ӕмӕ тамако уӕй кӕныны лицензийы фӕдыл закъон фехалыны цаутӕ. Цы продукци ӕристой, уый хъахъхъӕд цӕудзӕн, цалынмӕ тӕрхондоны процессуалон фӕндон рахӕссой, уӕдмӕ. Ист ӕрцыди уыцы дуканийӕ 2000 бӕрц алкоголон нуӕзт ӕмӕ 200 бӕрц та тамакотӕ. Кӕд уын ӕрцӕуджысты ӕрвыст горӕты арбитражон тӕрхондонмӕ. Ацы цаумӕ гӕсгӕ дуканийы хицау 45-аздзыд горӕты цӕрӕджы ныхмӕ баконд ӕрцыд административон фӕткхалыны фӕдыл хъуыддаг. Экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тох управленийы кусджытӕ ахӕм рейдтӕ ауадзынц горӕты ӕндӕр базарадон объектты дӕр. Сӕ нысан у амалиуӕгады фӕдыздӕхӕны фӕткхалӕн цаутӕ раргом кӕнын. Басгӕрстыты рӕстӕджы оперативон кусджытӕ сӕрмагонд хъусдард аздахынц ӕнӕакцизон ӕмӕ ӕнӕлицензион нозт ӕмӕ тамакойы продукцимӕ. Амалиуӕггӕнджытӕн сгӕрст цӕуынц сӕ документтӕ, уымӕ нозтимӕ тамакойы бардӕттӕг, уӕй кӕныны бардӕттӕг лицензиты тыххӕй. Хъыгагӕн ма нӕм ис ахӕм дуканитӕ, кӕдон уӕй цӕуынц энергетикон нуӕзтытӕ ӕмӕ электронон тамакотӕ, кӕдон закъонмӕ гӕсгӕ уӕй кӕныны бар нӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл. Экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы фӕдыл управленийы ахӕм басгӕрстытӕ саразы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмӕ фӕткхалӕн цаутӕ рабӕрӕг кӕнгӕ ӕрисынц зӕрдӕхсайгӕ продукци. Бакӕнынц сыл административон фӕткхалыны фӕдыл хъуыддаг ӕмӕ ӕрӕмбырдгонд ӕрмӕджытӕ арвитынц тӕрхондонмӕ. Фӕткхалӕн цаутӕ алкӕмӕн дӕр ис ивары сӕрмагонд гуырахст. Уый баст у, фӕткхалӕн цау цы стадиамӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд, ууыл. Алкӕцы правонарушенийӕн дӕр йӕхи штраф, йӕхи санкция. Эрен алкогольный продукция индивидуальный предприниматель ӕнбар нӕй цӕмӕй алкогольный продукция уӕй кӕна ма кодекс об административных правонарушениях хосы правонарушенийӕн предусматривать кӕны, то есть сӕдӕйӕ 200 мины онг штраф. Цхинвалы горӕты мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон милиционертӕ профилактикон рейдты рӕстӕджы горӕты дыууӕ дуканийы ӕристой, ӕнӕзакъонӕй кӕуӕй кодтой, ахӕм ӕнӕалкоголон энергетикон нозтыты 143 гарзы. Дуканиты хицӕутты ныхмӕ бакодтой административон фӕткхалыны фӕдыл хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сӕ арвитдзысты Цхинвалы горӕты тӕрхондонмӕ. Рейдтӕ вӕййынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Чиркъуты Регина, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд. Абон. Горӕты цӕрджыты ӕппӕт гуырахстӕй донӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ ниӕгъӕд фӕхуыздӕр кӕнын. Донуадзӕн Едыс Цхинвалыл дарддӕр кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Проект реализаци цӕуы инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Ныронг сӕйраг куыстытӕм баконд ӕрцыд сӕ фылдӕр хай. Ныр та дзы цӕуыл кусынц, уый фӕдыл Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Фӕстаг дыууӕ азы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнынц Едыс Цхинвалы сӕйраг донуадзӕныл. Проекты нысан у Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕт Дуазыны донӕй цы донӕмбырдгӕнӕн ифтонг кӕны, уый сцалцӕг кӕнын ӕмӕ донуадзӕныл аварион бынӕтты хӕтӕлтӕ раивын. Проектмӕ гӕсгӕ ацы аз цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕндзысты фараст бынаты. Уыцы рӕтты хӕтӕлтӕн базарон сӕ 90% ӕмӕ сӕ ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы баивын. На сегодняшний день работы ведутся на вспомогательном водозаборном участке, ну, на участке трубопровода, который мы в прошлый раз с вами смотрели. Это Хоц-Кабуста называется такой участок. У нас там порядка 80% уже труба уложена. Сейчас ведутся работы по устройству приемных камер. Это каптажи, так называемые. Сиукъаты Иваны ныхӕстӕм гӕсгӕ кусджытӕ сбетон кодтой уӕлӕмхас донӕмбырдгӕнӕн. Ахӕм арӕзтӕдтӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты зынвадат рӕтты, уӕлдайдӕр та хӕххон бынӕтты. С большими перепадами высот необходимо строить два разгрузочных резервуара для того, чтобы погасить давление, чтобы не было избыточного давления и прорывов трубопровода. Ацы аз цалдӕр мӕйы мидӕг баконд ӕрцыд стыр куыст. Кусджытӕ сӕ куыст кӕнынц рӕвдз ӕмӕ ӕнӕрынцойӕ. Арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уазӕлтты ӕрбалӕуд ӕмӕ миты хӕдразмӕ Ходзк Къабузты бӕрзонд бынаты куыстытӕ иууылдӕр кӕронмӕ фӕуой. В этом году мы заменили километр 201 аварийный участок, диаметр трубы 720, и нам надо сейчас будет его переврезать, то есть отрезать старую трубу, переврезать. Есть еще один аварийный участок, у нас 800 метров. Мы к нему приступим в октябре. В октябре. Почему в октябре? Потому что у нас основные работы, да, находятся непосредственно в высокогорье, и нам необходимо завершить все работы до снегопадов, которые там наступают, ну, в начале октября. В начале октября мы спускаемся, часть материалов у нас уже подготовлена, и в течение месяца мы этот аварийный участок завершим. Нывӕстмӕ гӕсгӕ фидӕнмӕ та арӕзт ӕрцӕудзӕн электролизон ифтонгад. Йӕ нысан у Дзомагъы нуазыны дон сыгъдӕг кӕнын. Уырдӕм бауадздзысты электроэнерги дӕр. У нас, к сожалению, система сделана так, что некоторые районы получают воду напрямую до станции обеззараживания. Соответственно, 40% города мы не можем обеззараживать, то есть добавлять хлор. И поэтому мы решили сделать так. Проектом в тех условиях и в тех заданиях на проектирование и была заложена электролизная установка непосредственно в районе населенного пункта Жумах, потому что раздача питьевой воды по населенным пунктам ближайших, это и Багиата, и Хце, и Джава, идет после Жумаха. Чтобы мы обеззараживали его там уже централизованно, и все попутные там населенные пункты, которые получают с Едисского водовода, уже получали хлорированную воду. Ахӕм стыр гуырахст куыстытӕ кӕныны фӕстиуӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыдзӕн кӕцыдӕр бонты дон ахицӕн кӕнын. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй ацы хъуыддагмӕ равдисой ӕмбаргӕ ахаст. Дон ахицӕн кӕныны фӕдыл хъусын кӕндзысты развӕлгъау. У нас идет замена аварийно-ремонтных участков. Чтобы нам переврезать вот этот трубопровод, нам необходимо отключать воду. Соответственно, перебой будет. 9 аварийных участков – это 9 переключений. То есть сделать их разом это не получится, потому что там очень много работы бывает. У нас в этом году по плану еще 3 отключения. Убедительная просьба есть к нашему населению для того, чтобы... Данный проект делается для того, чтобы обеспечить водой круглосуточно наш город. На следующий год мы завершаем эти работы, и дай бог, у нас уже будет и вода, которая доведена, то есть хлорированная вода по всем районам, и будет круглосуточная подача воды. Еды-Цхинвалы донуадзӕн цалцӕг кӕныны проект фадат ратдзӕн Цхинвалы донӕй ифтонг кӕныны хъуыддаг фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ гом донӕмбырдгӕнӕнтӕй ӕхгӕдтӕм рахизынӕн, стӕй нуазыны доны гъӕд фӕхуыздӕр кӕнынӕн дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ раивдзысты хӕтӕлтӕ ӕмӕ сцалцӕг кӕндзысты донуадзӕны аварион бынӕттӕ. Уый фӕстиуӕгӕн фадат уыдзӕн суткӕйы мидӕг 2000 тоннӕйы дон дӕттынӕн. Проектыл кусдзысты 2026 азмӕ. Генералон подрядчик у паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал. Куыстытӕ кӕнынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ситхъуты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны абитуриенттӕн уыд фыццаг бацӕуӕн фӕлварӕн. Йӕ фӕстиуджытӕй кӕнгӕ у сӕ дарддӕры ахуыр ӕмӕ профессионалон фидӕн. Цалдӕр боны дӕргъы ахуырадон уагдоны уыдзӕн сфӕлдыстадон тох ӕмӕ сӕ алчидӕр архайдзӕн йӕ хуыздӕр миниуджытӕ равдисыныл. Фыццаг хахх фидӕны дӕсныйадмӕ нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны уыд бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Аудиторийы йемыдзаг уыд тыхст ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕндыгъдады ӕнкъарӕнтӕй. Фӕлварӕн лӕвӕрдтой аивадимӕ йӕ цард сбӕттын кӕй фӕнды, уыцы абитуриенттӕ. Фӕлварӕн сӕхи зыны сыл чидӕр цъус тыхджындӕр у, чидӕр нӕ нӕ ныв кодта профессиональный нывтӕ. Фӕлӕ Гӕнӕнимӕ уый раздӕр ӕхсӕвы. Ну, так что алкӕмӕн дӕр ис фадат, цӕмӕй йӕ тыхтӕ сфӕлвара. Фидӕны нывгӕнджытӕ райсомӕй сӕ бынӕттӕ бацахстой мольбертты размӕ. Чингуытӕ ӕмӕ фыссӕнгӕрзты бӕсты сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты урс сыфтӕ ӕмӕ карандастӕ. Хӕсджын уыдысты гипсӕй алыгъуызон гуырыскӕндтӕ скӕнын. Ацы классикон хӕслӕвӕрд ахуыргӕнӕгӕн фадат дӕтты абитуриенты зонындзинӕдтӕн саргъ кӕнынӕн. Уыдон та сты пропорци ӕнкъарын, нывмӕ аууон ӕмӕ рухс куыд хауы, уыдон куыд ӕвдыст ӕрцыдысты, уыдӕттӕ. Гӕххӕтты уӕлӕ формӕтыл куыд сныв кодта, кӕмӕй сӕвӕрдта, бындӕр, уӕлдӕр хъуамӕ уа, фӕлӕ кӕм хъӕуы, уым хъуамӕ уа ныв. Стӕй хъуамӕ уа перспектива, перспектива нӕмӕнгӕй. Афтӕ дарддӕр. Ма стӕй фӕстӕ захизыс тъоммӕ, тональные отношения. Махӕн ӕнӕмӕнг у ӕрмӕст абитуриенты техникӕ нӕ, фӕлӕ ма йын йӕ фадӕттӕ дӕр бамбарын, банысан кодтой ахуыргӕнджытӕ. Химӕисӕн къамис фӕкӕсы, абитуриенттӕ сконд куыд ӕнкъарынц ӕмӕ хахх куыд уадзынц, уымӕ. Тыхст сӕйраг нӕу, уый фӕстиуӕгӕн хъуамӕ зына курдиат ӕмӕ аивадмӕ тырнынад. Нана Бабаянӕн ацы фӕлварӕн фыццаг сфӕлдыстадон фӕлварӕн нӕу, фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ алы хатт дӕр фӕтыхсы. Рисунком я занимаюсь с детства. Также участвовала в олимпиадах по черчению. А сейчас именно серьезно занялась живописью. Обучаюсь в Санкт-Петербургской школе живописи Ольги Базановой. Но для меня очень важно, я всю жизнь мечтала поступать именно в наше художественное училище. С детства мечтала об этом. Ну и, как говорится, мечты должны исполняться. Цалдӕр сахаты фӕлварӕныл залы уыд хӕрз сабыр, хъуыст ӕрмӕст кърандасы змӕлды уынӕр ӕмӕ гӕххӕтты сыбар-сыбур. Афтӕ нӕ цӕстыты раз гуырдысты алыгъуызон композицитӕ. Абитуриенттӕй кӕцыдӕртӕ ӕдӕрсгӕ хӕххытӕ кодтой, кӕцыдӕртӕ та дзӕвгар рӕстӕджы лӕмбынӕгӕй ныв кодтой сӕ композицитӕ. Я с детства рисую, еще с садика и в школе. Вот этим я увлекаюсь. В школу я художественную не поступала, я никуда не ходила, не знаю. Как-то в детстве я просто сама любила рисовать дома именно. Не хотелось мне никуда ходить, но сейчас я повзрослела немного и решила заняться этим более профессионально. Здесь я считаю, ну, я здесь живу в этом городе, поэтому поступаю тоже сюда. Я считаю, здесь очень хорошие преподаватели, я наслышана об этом. И я уверена, здесь меня многому научат. Фидӕны нывгӕнджытӕн разӕй ис теоретикон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та студентон азтӕм. Плитяна Куцтаида, информацион рауагъдабон. Хуссар Ирыстоны рӕсугъддӕр бынӕттӕ фенын ӕмӕ хӕхты уындӕй ӕхцондзинад райсын. Клуб «Аполлон»-ы уӕнгтӕ та радон хатт балцы ацыдысты республикӕйы цымыдисондӕр бынӕттӕй сӕ иу Бурхохмӕ. Кӕд фӕндаг уыд уӕззау ӕмӕ дард, уӕддӕр фӕлтӕрд туристтӕ ӕрыздӕхтысты ирд тӕлмӕнтимӕ ӕмӕ сӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй. Ивгъуыд къуырийы кӕрон клуб «Аполлон»-ы уӕнгтӕ ӕртӕбонон балцы ацыдысты Бурхохмӕ. 14 адӕймаджы, студенттӕ ӕмӕ клубы ветерантӕ ахӕм мадзӕлтты хайад иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ истой, мыййаг. 14 августы ссыдыстӕм Форосто хотелмӕ, машинӕйыл ссыдыстӕм, Чеселты рдӕм аздыстӕм. Чеселт кӕронмӕ бахӕццӕ стӕм, машинӕ рахызтыстӕм, Урал нын радта уымӕн. Цас бирӕ баххуыс нын кодтой. «Аполлон»-ы уӕнгтӕ фӕнд кодтой хохы сӕрмӕ схизыныл, фӕлӕ арӕх куыд вӕййы, сӕ фӕндтӕ сын фӕкъуылымпы кодта боныгъӕд. Фыццаг бон тынг хур касти, дыккаг бон уже мигътӕ дӕр къӕвда дӕр уарыдис, ӕртыккаг бон дӕр куы хур ракасти, куы къӕвда уарыдис, афтӕ фӕстӕмӕ куы ссыдыстӕм, уӕд. Бурхох у денджызы ӕмвӕзадӕй 3661 метры бӕрзонддӕр ӕмӕ нымад цӕуы дзуарбадӕныл. Бурхох та йӕ уымӕн хонынц, ӕмӕ йӕм хур иудадзыг кӕй кӕсы, уый тыххӕй дардмӕ ӕрттивы бурӕй. Ӕмӕ джу тынг рӕсугъд бӕстӕ ӕмӕ кокасӕй уӕдджы алчидӕр зыны ӕмӕ джу тынг сабыр. Цъиуты цъыбар-цъыбур дӕр джы арӕх нӕ райхъуысы ӕмӕ джы хъуысафи дӕр доны хъӕлӕба ӕмӕ дымгӕйы хъӕлӕба. Живӕлӕмӕ куы схӕццӕ стӕм, уӕд йӕ рӕсугъддзинад разындис ноджы тынгдӕр. Айлар телефонтӕ системӕ байдыдтой нывтӕ исын, шалма сазарат къатан избадтысты уӕдмӕ. Бынатӕй хохы бынмӕ бахъуыдысты ӕртӕ боны дӕргъы. Хохы бынмӕ къахӕй та цыдысты 11 сахаты. Васили ӕмӕ Вадимӕн ацы балц фыццаг нӕу. Уыдон нымад цӕуынц Аполлоны фӕлтӕрд уӕнгтыл. Походтӕм дӕр мӕ фӕндыдис искуыдӕм сӕ ӕмӕ адӕмимӕ дӕр базонгӕ уын. Аполлон фыццаджыдӕр у хорз адӕмы клуб. Стӕй та походты клуб. В основном молодежная зона шозан рӕсугъд бынӕттӕ. Мӕ иууылдӕр сӕнч уӕрӕстӕметтӕм уымаджы уым рӕсугъддӕр. Университетмӕ чи башауи, исева Аполлонмӕ башат, ма уый дӕр фендженис Ирыстоны рӕсугъд бынӕттӕ. Лӕппутӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ ис, ӕмӕ сӕ ӕнӕмӕнгӕй царды иу хатт уӕддӕр хъӕуы бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ фенын. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Къудуты Лали, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы историйы ахсджиаг ӕмӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ цау 17 азы рацыд, маэстро Гергиты Валерий хӕсты фӕстӕ пырх Цхинвалмӕ йӕ оркестримӕ куы ӕрцыд, уыцы бонӕй. Ацы концерт цӕрджытӕн цин, ныфс ӕмӕ царды нысан. Уыцы бон айхъуыстысты зӕрдӕмӕхъаргӕ мелодитӕ, кӕцытӕ агайдтой, Ирыстоны ма цы адӕм баззад, уыдоны ӕфхӕрд удтӕ. Музыкӕ та дард фӕсарӕнтӕм дӕр скъӕфта сӕрибардзинад, уӕлахизы ӕмӕ уарзондзинады мырты зӕлтӕ. 2000 азы августы фӕсхӕст пырх Цхинвалмӕ ӕрцыд Гергиты Валерий Мариинаг театры артисттимӕ. Горӕты ма уӕддӕр уыд хӕсты тӕф, пырх ӕмӕ сыгъд хӕдзӕрттӕ, сыгъд машинӕтӕ. Дзурӕг уыдысты, ӕрӕджы дзы карз тохтӕ кӕй уыд, ууыл. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ парламенты сыгъд бӕстыхайы размӕ адӕм цыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Мы сегодня в Цхинвале, чтобы выразить вам свое восхищение. Мы здесь, чтобы на весь мир заявить, что мы хотим, чтобы все знали правду о страшных событиях в Цхинвале. Около меня дети, которые в таком уже возрасте вынуждены перенести такие серьезные испытания. Гергиты Валери ӕмӕ Мариинаг театры артисттӕ ӕрцыд Цхинвалы цӕрджытӕн уыд ныфсы ӕмӕ размӕцыды нысан. Пырхӕнты хсӕн гом арвы бын концерт уыд ныфсы ӕмӕ солидарондзинады акт. Музыкӕ хъуыст куыд сабырад ӕмӕ уӕлахизы нысан, афтӕ. Уыцы бон йӕ мадимӕ иумӕ уым уыд чысыл Настя дӕр. Уӕд ыл цыд ӕрмӕстдӕр 5 азы, фӕлӕ хорз хъуыды кӕны алцыдӕр. Я присутствовала на этом концерте, пошла на него с мамой и сестрой. И хоть я была тогда еще совсем маленькой, мне было всего лишь 5 лет, я до сих пор помню чувство волнения и гордости. Я помню, как Валерий Гергиев дирижировал у разрушенного парламента. Помню сотни свеч, которые горели, и людей, которые плакали. Уыцы нывтӕ цӕрӕнбонтӕм баззайдзысты йӕ хъуыдыйы. Этот концерт «Реквием» наполнил наши сердца надеждой в мирное небо, светлое свободное будущее и дал нам веру в то, что даже после самой темной ночи обязательно наступит рассвет. Концерт ахсджиаг уыд нӕ адӕмӕн, уый равдыста ирон адӕмы фидар удыхъӕд. Иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты дӕр аивадӕн йӕ бон у адӕмты ӕрбангом кӕнын ӕмӕ сын ныфс раттын. Уыцы концертӕй рацыд 17 азы ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ парламенты размӕ асин махӕн нӕ зӕрдыл лӕууын кӕны монон иудзинады егъау тых. Уыцы бон ам сыгъд бӕстыхайы раз кӕд хъуыстысты музыкӕйы зӕлтӕ, уӕддӕр алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы судзгӕ рыст йӕ цӕсгомыл зынд цӕстысыгты хуызы. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Горӕты Ногдзӕутты парчы уагъд ӕрцыд ирон адӕмон кафты изӕр. Симд, Хонгӕ, Хӕххон кафты мелодитӕ ивтой кӕрӕдзи. Ирон адӕмон кафты изӕр бацӕттӕ кодта горӕты администрацийы цур культурӕйы управлени. Кафты изӕртӕ уагъд фӕцӕуынц алы къуырийы дыццӕг, цыппӕрӕм ӕмӕ сабаты изӕры 7 сахатыл. Дарддӕр базонгӕ ут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Райсом республикӕйы уыдзӕн хурбон. Къуайсайы бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16. Дзауы районы бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 17. Знауыры бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 17. Ленингоры бонӕй 30 градусы, ӕхсӕвы та 18. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 29 градусы, ӕхсӕвы та 18. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.